mempunyai Jaddina Syekh Muhammad Sya'roni Arif. Beliau dilahirkan konon katanya di Kampung Melayu Ilir, tepatnya di depan rumah Kiai Haji Kashful Anwar, yaitu sebagai seorang paman beliau sendiri, yang mana beliau ini mempunyai beberapa saudara, ya, dari istri pertama, artinya dari ibu kandung beliau. Nah, beliau ini mempunyai ada 4 orang saudara, yang mana beliau ini adalah anak yang paling bungsu dan satu-satunya anak laki-laki. Nah, beliau dilahirkan di Kampung Melayu, tepatnya di Kampung Melayu Ilir tadi, ya, tanggalnya aku lupa ya, tanggal berapa, mungkin di Manaqib Besar ada semuanya, tahunnya juga lupa ya, di tahun berapa, ada di Manaqib Besar ada. Kemudian beliau ini salah seorang dari ya keponakannya Syekh Muhammad Kashful Anwar. Beliau Syekh Muhammad Sya'roni Arif ini merupakan anak dari ya mama beliau yang bernama Fathul Jannah, yang mana mama beliau ini adalah salah satu putri dari Syekh Abdullah Khatib. Nah, Syekh Abdullah Khatib ini merupakan ya cucu ataupun buyut daripada Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, dan ibu beliau ya Hajjah Fathul Jannah ini merupakan salah satu anak kesayangan daripada Abdullah Al-Khatib, sampai-sampai pada waktu beliau berada di kota Mekah, ya, yaitu kakek beliau, kakek Syekh Muhammad Sya'roni, sempat ya membukukan satu buku yang diberi nama Fathul Jannah. Nah, ini memberikan indikasi bahwa beliau ya sangat sayang dengan ibu daripada Syekh Muhammad Sya'roni Arif. Beliau merupakan keponakan daripada Syekh Muhammad Kashful Anwar, yang mana selain daripada keluarga paman, ya,
di jam istirahat beliau juga mengajar kepada guru-guru yang ada di pondok pesantren Darussalam. Jadi istirahat itu ya di kantor itu bukan ngobrol-ngobrol biasa, akan tetapi beliau banyak ya menggali, memberikan ya pencerahan ilmu ya kepada semua guru-guru, dan bahkan beliau kata salah seorang daripada orang yang pernah hadir ikut di kantor tersebut menyatakan ya orang itu Sidin malah menanyakan apa lagi yang ada kesulitan, apa masalah apa yang ada kesulitan. Nah, ini beliau selalu menawarkan demikian. Beliau ini salah seorang ya ulama yang mungkin di zamannya beliau ini orang yang rosih di dalam ilmu agama, yang mana beliau salah satu ya ulama Banjar yang juga terkenal di kota Mekah, yang mana beliau mendapatkan julukan sebagai ya dua mutiara dari Banjar, yaitu Syekh Muhammad Sya'rani Arif Jaddina, juga Syekh Muhammad Syarwani Abdan. Nah, julukan itu bukan didapat dari kata-kata ataupun omongan-omongan hanya sekedar propaganda, tidak. Nah, kita ketika pernah dulu ya ziarah ke Al-Habib Utsman Al-Aidrus yang mempunyai yayasan As-Salam di kota Bandung ya pada tahun kurang lebih tahun 80-an. Beliau masih sehat. Nah, beliau banyak bercerita ya tentang Jaddina Syekh Muhammad Sya'rani Arif. Nah, semenjak Al-Habib Utsman itu ya mengaji ke kota Mekah, banyak sekali beliau mendapatkan ya guru, yang mana guru itu mengarahkan untuk belajar kepada Syekh Muhammad Sya'rani Arif. Dari mana? Oh, dari Indonesia. Sudah cukup belajar sama Muhammad Sya'rani Arif. Ini merupakan dua mutiara dari Banjar. Nah, begitulah Al-Habib Utsman itu sampai beliau ya tutup usia. Sebelum tutup usia beliau pengen sekali untuk ziarah ke kota Martapura khususnya. Beliau orang Banjar tapi nggak pernah ke Banjar. Nah itu Sidin orang yang Masya Allah, Al-Habib Utsman itu orang yang senang juga dengan ilmu, juga amalan beliau Masya Allah ya, orang yang soleh, orang yang luar biasa. Begitu juga beliau mendapatkan gelar muhaddits ini semenjak beliau di kota Mekah, karena beliau ya di kota Mekah itu selalu memutolahi ataupun banyak fokus ke ilmu hadis. Nah, di antara guru beliau yang paling masyhur itu yaitu Syekh Umar Hamdan, dan di antara kawan-kawan beliau yang seletingan dengan beliau itu di antaranya Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad Balfaqih yang punya pondok Darul Hadis ya di Kota Malang, yang mana pada zaman dahulu kalau kholnya Al-Habib Abdul Qadir itu disebutkan di dalam manaqibnya, di antara sahabat Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad Balfaqih itu ada kiai dari Banjar yang bernama Muhammad Sya'rani Arif ya. Nah, kemudian juga Al-Habib Alwi bin Abbas Al-Maliki itu juga gerin ya, kawan seletingan beliau mengaji pada waktu di kota Mekah Al-Mukarramah. Nah, bahkan dulu Al-Habib Muhammad ya bin Alawi bin Abbas Al-Maliki pada waktu beliau ziarah ke kota Martapura, beliau mencari ya teman daripada bapak beliau, murid daripada kakek beliau, yaitu Muhammad Sya'rani Arif. Namun sayang ya kedatangan beliau Syekh Muhammad Sya'rani Arif Jaddina sudah tutup usia, jadi tidak sempat ketemu dengan beliau ya. Nah, juga banyak cerita-cerita ya Jaddina pada waktu belajar. Beliau sangat gemar belajar, tekun, mujtahid, tashmir di dalam semua fan ilmu.
Wabil khusus ilmu hadis, ilmu tafsir, ini beliau sangat ya dalam. Begitu juga tidak kalah ilmu-ilmu fikih, yang mana ilmu fikih itu beliau juga sangat tekankan kepada murid-murid beliau untuk selalu ya mengajarkan ilmu fikih dan ajarkan ilmu fikih. Karena kata beliau, ilmu fikih ini nanti kelak bakal ditinggal oleh orang. Ya, karena sekarang mungkin ya wallahu a'lam apa namanya, kata beliau, nanti di akhir zaman ya, orang belajar ilmu fikih, orang yang berpegang teguh dengan ilmu syariat khususnya fikih, itu seperti orang yang memegang bara api. Jadi istilahnya panas lah. Tapi Jersidin, lawas-kelawasan kalau bara api itu kita pingkuti, ya kan? Akhirnya tangan kita kebal aja di sini. Kada lagi kepanasan. Nah, itu diantara apa ngarannya? Diantara kata-kata beliau demikian. Dan beliau salah satu guru yang mengajarkan semua pan ilmu, ya, dan mengajarkan kitab-kitab yang besar-besar, ya, semua diajarkan oleh beliau. Bahkan kata guru aku lah, yaitu Syekh Muhammad Abdul Syukur, ya Abdul Syukur, periode setelah beliau, ya Haji Badruddin, kemudian ya Abdul Syukur, itu beliau banyak bercerita tentang Jaddina Syekh Muhammad Sya'roni Arif. Bahkan kata beliau, kalau tidak Syekh Muhammad Sya'roni Arif, mungkin aku kada banyak membaca kitab anggan-anggan hadis ini. Beliau lah aja sini, ya, yang mengajarkan semua kitab anggan-anggan. Nah, termasuk pernyataan daripada guru Ahmad Ruyani Pesayangan, karena ini dua murid beliau yang sangat tekun belajar dengan beliau, yang paling banyak mengaji dengan beliau. Nah, dan Sidin, seandainya kada guru, arwah guru kada melajari Sidin, lah kitab nanggan-nangganal ini, mungkin Sidin kada tahu nasibnya ini lah masalah keilmuan di kita ini. Nah, itulah diantara kata-kata Syekh Muhammad Kiai Haji Abdul Syukur. Ya, Masya Allah banyak lagi cerita-cerita beliau. Dan beliau juga ya bersahabat dengan Habib Muhammad bin Husin Al-Idrus. Beliau juga sahabat baik yang Surabaya, kata orang Al-Habib Neon. Nah, itu dia sahabat dengan Habib Neon. Dan bahkan di antara salah satu murid beliau, pada waktu beliau mau ziarah ke Habib Muhammad bin Husin, itu dilarang untuk ikut bersama beliau karena ada sesuatu yang mungkin beliau berdua berbicara dengan Habib Muhammad bin Husin. Banyak lagi di antara ulama-ulama yang kota Batavia, di antaranya Kiai Muhajir yang ada di Bekasi, itu juga sahabat-sahabat beliau yang waktu beliau mengaji di Mekah. Dan itu juga banyak bercerita tentang beliau. Dan juga ada murid-murid beliau yang ada di Mekah sekarang ini yang berasal dari kota dari Melayu, ya, Malaysia, yang pernah juga soal ke sini ziarah ke beliau. Beliau juga banyak cerita tentang Syekh Muhammad Sya'roni. Banyaklah cerita-cerita beliau pada waktu beliau mengajar, pada waktu beliau belajar di sana. Di antara kelebihan-kelebihan Sidin di dalam ilmu, ya, di antara kerosihan di dalam bidang keilmuan, oh Masya Allah. Dan bahkan beliau ini, ya, di antara ulama-ulama yang ada di Kalimantan Selatan ini, salah satunya beliau adalah ulama yang diakui oleh semua ulama yang ada di Kalimantan Selatan pada saat itu, masalah kedalaman ilmu beliau. Dan beliau seorang yang zuhud, beliau tidak menampakkan keilmuan beliau, kehidupannya sederhana, kesehariannya pun sederhana. Bahkan kata guru aku lah, Kiai Haji Abdul Syukur, beliau itu seperti orang biasa.
Kalau orang yang tidak kenal dengan beliau, itu seperti orang awam biasa. Orang tidak kenal. Tapi kalau sudah beliau membuka pengajian, buka tentang masalah disiplin ilmu, barulah di situ kelihatan kalau beliau itu seorang yang sangat alim, sangat dalam di dalam ilmu pengetahuan. Dan beliau menyarankan kepada semua muridnya untuk belajar yang tekun, ya, belajar yang bersungguh-sungguh. Dan beliau sendiri sampai semenjak beliau juga ya mengajar di pondok pesantren, ya, menjadi pimpinan pondok pesantren Darussalam, setiap malam beliau itu mutolaah di rumah. Setiap malam. Ini beliau dengan lampu, hari kada ada listrik lah, lampu aja. Jadi kena Sidin sampai guring, sampai berabah mutolaah ke guring. Itulah gawian Sidin, selalu dengan ilmu aja. Nah, artinya waktu beliau, kehidupan beliau ini dikhidmatkan untuk ilmu, masya Allah. Nah, itulah di antara kelebihan beliau. Dan beliau terkenal ya, apapun ya permasalahan yang ada itu sangat mudah terpecahkan dengan beliau. Ya, nah ini juga dialami oleh beberapa ulama-ulama yang ada di Martapura, bukan hanya di Martapura, juga ulama-ulama yang ada di Batavia. Dan ini sesuai dengan apa yang dikatakan oleh Guru Abdul Qadir. Guru Abdul Qadir Hasan ini bercerita dengan adik beliau sendiri, ya, pernah bercerita, ya, enggak sih, melihat Anang ini, kealiman Anang ini, jangankan di Banjar, di Jawa gin nyawa Jasidin ngalih mencari orang nang alim nang kayak Anang ini. Nah, ini mulut dari Guru Abdul Qadir Hasan sendiri, bercerita dengan ading Sidin, ading siapa ngarannya, ading Kai ya, sama Syaroni Arif ya, mengesahkan. Jadi Jersidin mengesah, Guru Kadir mengesahkan Nunda, Anang nih Jersidin. Kealiman Anang ini jangankan di Kalimantan ini Jersidin, di Jawa gin ngalih Jersidin mencari orang yang alim yang kayak Anang ini Jersidin. Nah, itu penderan Guru Abdul Qadir Hasan. Dan Guru Abdul Qadir Hasan ini kan orang yang dulu mengaji di Jawa, banyak guru-guru Sidin. Sidin banyak bergaul lawan ulama-ulama lah. Nah, jadi Sidin tahu jujur. Makanya semenjak meninggalnya Jaddina Syekh Muhammad Syaroni Arif, Guru Abdul Qadir Hasan itu sangat kehilangan. Dan sampai-sampai beliau tidak mampu untuk membacakan talqin. Ya, nah, karena beliau sangat sedih. Dan itu kelihatan kecintaan beliau terhadap Syekh Muhammad Syaroni Arif ini. Ya, mudah-mudahan keilmuan beliau ini bermanfaat sampai kelak akhir zaman, insya Allah. Pada suatu hari ini mungkin ada cerita dikit lah. Nah, aku bisi guru itu bercerita lawan aku tentang kebesaran Jaddina Syekh Muhammad Syaroni Arif. Sepulangnya beliau dari kota Mekah, ya, pada suatu hari mertua beliau ini juga ya orang yang terkenal suka dengan para ulama. Kemudian setelah itu beliau kenalkanlah menantu beliau kepada ulama-ulama yang ada di kota Batavia. Nah, cerita itu diceritakan langsung lawan aku ya, pada waktu aku mengaji di Jakarta. Lalu Jersidin ya, setelah mengenalkan itu, para kiai ini banyak, dan semua yang mengaji kepada kiai itu, semua kiai yang mengaji, bukan santri-santri biasa. Nah, beliau sowan ke sana pada waktu beliau sedang mengajar. Nah, kemudian mertua beliau memperkenalkan, nah ini aku bisi binantu yang anyar mengajar anyar pulang dari kota Mekah. Kontan di saat itu juga beliau menutup pengajiannya dan berkata kepada semua murid-murid beliau, santri-santri beliau, alhamdulillah kita sekarang kedatangan seorang ulama yang baru datang dari kota Mekah. Maka di kesempatan ini, kata beliau, boleh di antara kalian yang hadir ini menanyakan satu masalah. Jadi langsung istilahnya diuji orang. Diuji orang. Nah, ini artinya emang Sidin ini ulamanya teruji
bukan ujar orang aja alim, tapi kada teruji, ya kah? Nah, ini teruji. Jadi jar Sidin, ayo silahkan. Jadi ujar guru aku tuh menyaksikan, ya. Aku seorang sih yang menyaksikan. Semua satu-satu menanyakan tentang tafsir, menanyakan tentang hadis, menanyakan tentang fikih. Semuanya terjawab dengan puas. Semuanya tidak ada yang utang. Semuanya terjawab di sini. Sampai-sampai kiai itu kagum juga. Lawan siapa? Lawan Sidin. Nah, semenjak itu aja Sidin kurang banyak tahu ya lawan Sidin, bahwa Sidin ini memang mempunyai ya ilmu yang dalam. Begitu ya, kira-kira ada cerita begitu. Banyak lagi lah cerita-cerita beliau tentang masalah keilmuan. Di antaranya Kiai Haji Abdul Syukur ya bercerita lawan aku, lawan guru abahnya guru Zarkashi Kampung Melayu. Pada waktu beliau mengaji di Kampung Melayu, guru Abdul Syukur, guru Yani, Ahmad Ruyani, Pasayangan, guru Zarkashi Kampung Melayu. Beliau didatangi ada beberapa ulama yang terkenal pada zamannya di orang Martapura juga, menanyakan tentang masalah, ya, satu masalah. Yang mana masalah ini sudah dicari di sini, kada dapat, lalu datang. Begitu datang, menanyakanlah ulama tadi kepada Sidin, lalu ujar Sidin, oh inikah masalahnya. Nah, Sidin berdiri aja dan ambil, seketika itu Sidin mengambil kitabnya dan Sidin membuka. Nah ini masalahnya. Nah, jadi seolah-olah beliau itu ya tahu di mana sampai-sampai andakan masalah itu membaliknya itu paling sebalikan dua balikan aja. Nah ini gitu ya Allah gitu. Itu banyak disaksikan. Selalu begitulah keanuan beliau. Ya, istilahnya Sidin itu emang dapat futuh lah. Model kita kurang berjual obat juga. Banyak ribuan obat lah. Andakan aja orang menjual obat tuh tahu kalau padahal ngarannya aneh-aneh lah. Obat mau ambil aja langsung, ya kah? Kada saling bercari-carian tentang pina mencari dulu di mana ada. Apa dulu? Apa? Begitulah Sidin. Ya, Masya Allah nih Arif, emang luar biasa. Ya mudah-mudahan lah keilmuan Sidin ini bisa menurun. Ya anak cucu beliau, cucu-cucu buyut-buyut beliau bisa menjadi ya orang yang seperti beliau juga di dalam keilmuan dan amalnya. Ya, beliau juga tidak hanya serta-merta mengajarkan ilmu zahir, tapi beliau juga orang yang dalam masalah ilmu batin. Ya, tapi beliau menyembunyikan keilmuan beliau ini, ya tidak menampakkan. Begitulah ya ini keseharian beliau. Dan beliau pada waktu di kota Mekah itu, ya sebelum fajar itu beliau sudah ke Masjidil Haram sampai waktu duha. Setelah duha, beliau belajar. Setelah sampai belajar, beliau pulang, istirahat, zuhur, balik lagi ke mana? Ke Masjidil Haram. Habis zuhur, pulang istirahat. Nah, habis asar, sebelum asar beliau juga ke mana? Masjidil Haram. Itu habis asar sampai malam, baru beliau pulang ke rumah. Nah, jadi mulai asar itu mengaji, maghrib, isya itu di masjid aja. Karena bahari itu mengaji satu sentral aja di Masjidil Haram aja. Nah, Masya Allah, itulah keseharian beliau. Setiap hari begitulah yang melakukan. Setiap hari. Dan beliau orang yang kebetulan mendapat guru, ya murabbi, Syekh Muhammad Kashful Anwar, seorang guru sahibul waqt, ya yang sangat disiplin di dalam masalah waktu. Nah, di antaranya cerita dari guru Bangil. Guru Kashful ini Sidin luar biasa. Aku aja Sidin lawan Anang, ya kan? Biasanya jam sekian datang, lalu aku kada datang, Sidin sudah menghadangi di muka rumah. Begitu aku datang lawan Anang, kemana nyawa? Sidin takutan mana kalau pindah berjalan-jalan kemana nyawa Sidin? Abah nyawa menyuruh nyawa di sini mengaji kada berjalanan. Sidin takutan benar melihat orang, dan Sidin seorang guru yang bertanggung jawab bujur Sidin. Ejar guru Bangil, guru itu luar biasa, guru Kashful itu luar biasa mendidik Sidin.
kededa orang sidin mendidik seperhatian guru Kashful itu ya sidin. Luar biasa. 2 tahun aja aku di sidin nang serumah lawan sidin, dididik sidin lawan anang berdua, limbah sidin bulik, ujar sidin anyar aku merasa ya rasa kehilangan, rasa kada dibisi orang tua lagi. Padahal aja sidin namanya secara zahirnya, wah sidin ini bapak aja hendak guring aja ditakuni sidin. Bapaknya penderan, masih guring sudah. Bapaknya aja mau tolak ayolah kasihnya ini. Semua diatur sidin sampai selama 2 tahun. Nah, jadi sidin ini seorang maha guru, murabbi ruh, betul. Ya, pada waktu itu mungkin di sini aku lagi halu-halusan non anang itu di sini, wah model anu juga di sini, mah guru nih anu benar. Tapi limbahnya sidin bulik, aku menyesal di sini. Aku tinggal menangisan aja lon anang di sini. Nah dari itu Jasidin aku kada ada lagi waktu Jasidin nang apa-apa kecuali aku mengaji Jasidin lon anang. Bah ngaji aja sampai aku bulik itu mengaji aja kemana-mana mengaji ya limbah sidin bulik itu Jasidin. Nah masya Allah Sidin. Nah, alhamdulillah Sidin dapat guru orang yang bertanggung jawab, guru nang bujur-bujur maha guru, murabbi ruh, betul-betul Syekh Muhammad Kashful Anwar ini. Dan bahkan ya kita sudah melihat sendiri di antara karamat beliau, yaitu sebagian Darussalam itu sampai hari ini berjaya. Ya kah? Masya Allah, berkahnya Darussalam luar biasa. Ya kah? Karena apa? Karena Sidin seorang yang ikhlas, seorang yang betul-betul, ya kah? Lillahi ta'ala. Begitulah orang yang lillahi ta'ala itu mesti barokah, mesti. Ya ada bahasa orang ini itu ya kelebihan Sidin, karomah Sidin. Sidin itu Masya Allah, sahibul kashf juga Sidin. Nah, itu dibuktikan lawan murid-murid Sidin dan guru-guru Sidin. Dan Sidin kada pernah merasa model kayak orang kisah kasyaf din kada bisa Sidin. Cuman semua apa yang dialami oleh murid-murid Sidin waktu Sidin di Jawa itu dasar bujur Sidin menunjukkan orang yang mempunyai kelebihan. Dibari Tuhan ma'unah. Dan Sidin ini salah seorang ya murid yang diakui oleh gurunya. Nah, ini yang penting. Di antaranya guru Kashful sendiri. Setelah pulang guru Kashful dari kota Mekah, ya, kan Sidin bertinggal di mana? Di Mekah. Lalu jar guru Kashful, wah, anang tuh Jasin nang berdua tuh paham banarnya di sini. Sudah paham banarnya Jasin lawan ilmu. Nah, lalu di antaranya cerita orang Bahari, Abah Sidin menakuni lawan guru Kashful. Abahnya guru Syekh Masyaroni menakuni. Nang apa anak aku si Anang nang apa? Bah Masya Allah anak ikam di Sidin. Pahamnya di Sidin. Itu Abah Sidin menangis kesenangan. Nah, mendengar anak nih sekolah paham lah di kota Mekah paham di sini nomor 2 tuh paham di sini. Nah artinya guru sendiri yang mengakuin yang kayak itulah. Nah, alhamdulillah di sini. Ya begitulah ya, begitulah kisah-kisah singkat Sidin.